Para ulama mengatakan, apabila alamat-alamat ini sudah berada di suatu bangsa, satu penduduk, satu rumah tangga, maka penduduk tersebut, bangsa tersebut, rumah tangga tersebut akan mendapat azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah bila mana sudah menghendaki menurunkan azab kepada satu rumah tangga, kepada satu kampung, satu negeri, fala maraddalah, tidak ada yang bisa menolak. Apa tanda-tanda tersebut? Ciri-ciri satu bangsa, penduduk, satu rumah tangga yang dikehendaki Allah mendapat azab. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الوالي الذي أنعم علينا أنواع النعم على التوالي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتعالي، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ذو القدر العالي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خير الموالي وعلى آله وصحبه الذين هم كاللآلي، أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin dan hadirat rahimakumullah. As-sabi' wa sab'un min asma'illah al-husna al-wali. Yang ke-77 daripada Asmaul Husna ialah Al-Wali. Al-Wali di sini adalah nang baalif wali, lain waliullah nitu. Nah, wali. Tafsir daripada Al-Wali adalah huwal munfaridu bitadbiril asya wal munaffidu litadbiri bitahqiq wal qaimu alaiha bil ibqa. Al-Wali itu tafsirnya ialah yang bersendirian dengan merancang segala sesuatu. Merancang segala sesuatu sendiri. Wal munaffidu litadbiri bitahqiq, dan dialah yang meluluskan bagi apa yang dirancangnya itu dengan mewujudkannya. Wal qaimu 'alaiha bil ibqa, dan dialah yang mengurusnya atas sesuatu itu bil ibqa, dengan melestarikannya. Nah, ini tafsirnya Al-Wali. Secara singkat atau ringkas, biasa disebut Al-Wali ini adalah yang maha memerintah atau yang maha mengurus segala sesuatu. Ada jua yang menerjemahkan yang maha memelihara segala sesuatu. Sedangkan tafsir daripada Al-Wali adalah lebih daripada sekedar maknanya tadi. Dialah yang bersendirian dengan merancang sesuatu-sesuatu, dan dia pula yang meluluskan bagi apa yang dirancangnya dengan mewujudkan rancangan tersebut, dan dia pula yang memelihara atas sesuatu itu dengan melestarikannya. Nah, ini Al-Wali. Qala Allahu Ta'ala fi kitabihil karim, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kitabnya yang mulia, "Wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maraddalah, wa ma lahum min dunihi min wal." Artinya, apabila Allah menghendaki dengan satu kaum itu kejahatan, apabila Allah menghendaki dengan satu kaum itu bala bencana, maka tidak ada yang menolak bagi Allah, dan tidak ada bagi mereka selain Allah min wali, daripada orang yang memeliharanya. orang yang mengurusnya, orang yang menjaganya. Artinya kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menghendaki satu kaum, satu penduduk, satu bangsa itu binasa atau mendapat bala bencana, maka seseorang jua pun tidak akan ada yang mampu untuk menjaga bangsa tersebut, melindungi penduduk tersebut. Para muhibbin rahimakumullah. Ada beberapa tanda atau alamat penduduk-penduduk atau bangsa-bangsa yang dikehendaki oleh Allah mendapat bala bencana. Para ulama mengatakan, apabila alamat-alamat ini sudah berada di suatu bangsa, satu penduduk, satu rumah tangga, maka penduduk tersebut, bangsa tersebut, rumah tangga tersebut akan mendapat azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah bila mana sudah menghendaki menurunkan azab kepada satu rumah tangga, kepada satu kampung, satu negeri, fala maraddalah, tidak ada yang bisa menolak. Wa ma lahum min dunihi min wal, dan tidak ada dari selain Allah min wal, daripada orang yang menjaganya, orang yang memeliharanya. Nah, ini al-wali tadi. Apa tanda-tanda tersebut? Ciri-ciri satu bangsa, penduduk, satu rumah tangga yang dikehendaki Allah mendapat azab. Pertama, ujar para ulama mengambil daripada beberapa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha'atul amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Artinya, disia-siakannya amar ma'ruf nahi munkar. Nah, amar ma'ruf nahi munkar ini sudah kada berjalan lagi, sudah kada berlaku lagi. Masing-masing satu orang dengan orang yang lain acuh tak acuh, kada saling tegur menegur, kada saling nasihat menasihati. Ini satu pertanda, andai kata dalam satu rumah tangga, ini rumah tangga bakal ambruk. Disia-siakannya amar ma'ruf nahi munkar. Ada kita umpamanya beisian anak. Anak ini adalah tanggung jawab kita. Anak ini melanggar perintah Allah, kita biarkan. Anak ini kada memperbuat yang dipardukan Allah, kita biarkan. Nah, kada kita menegur. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan melalui Rasulnya bahwa anak, umpamanya yang umur 7 tahun, itu wajib oleh orang tuanya atau yang bertanggung jawab terhadap anak itu disuruh sembahyang, disuruh puasa. Umur 7 tahun. Kalau anak ini sudah berumur 10 tahun, fadribuh, pukul olehmu. Anak umur 10 tahun, bila sudah kada mau sembahyang, sudah kada mau berbuat kebaikan, atau kada mau maasi, melanggar perintah Allah, orang tua atau yang bertanggung jawab itu disuruh fadribuh, pukul. Nah, apabila kita kada melaksanakan ini, kita berarti menyia-nyiakan amar ma'ruf nahi munkar. Jadi dalam rumah tangga kita, anak kita, cucu kita, umpamanya bini-bini berselawar handap, kada bakakamban, kada sembahyang, diliatakan, ditagur-tagur basa-basi, ayo sembahyang, inggit situ aja nagur. Kada ada tindakan nang tegas daripada kita. Nah, ini rumah tangga nang bakal mendatangkan, mendapatkan azab daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tandanya. Di rumah tangga kada berfungsi amar ma'ruf nahi munkar. Bini melanggar undang-undang Allah, nang laki diam. Kadada menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Nah, kalau di rumah kita sudah bagus amar ma'ruf nahi munkar ini, kampung kita. Di kampung kita. Bila di kampung itu sudah saling, kadada lagi nang menegur. Di kampung maadakan acara-acara kamaksiatan, samuaan diam, nang lainnya katuju, nang kada katuju diam. Nah, ini satu pertanda amar ma'ruf kada berfungsi, nahi munkar kada berfungsi. Ini kampung tanda mendapatkan azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal qauma idza ra'au munkaran falam yughayyiruh ammahumullah biiqabih." Satu kaum, satu penduduk, satu bangsa, bila mana mereka melihat sesuatu yang munkar, sesuatu yang munkar, mereka tidak merubahnya, tidak menentangnya, Allah akan mengumumkan mereka dengan azabnya. Nah, para muhibbin rahimakumullah, ini munkar. Yang perlu kita ketahui adalah munkar itu apa arti munkar. Nah, menurut pendapat beberapa ulama, munkar ini adalah sesuatu yang mattufiqa ala tahrimih, sesuatu yang disepakati oleh ulama haramnya. Ini ngarannya munkar. Kalau khilafiyah belum dikatakan munkar. Mazhab Syafi'i membolehkan, mazhab Hanafi melarang. Nah, itu belum dikatakan munkar. Belum dikatakan munkar. Tapi kalau sudah sepakat ulama-ulama ini mengatakan bahwa itu haram, nah hanyar ngarannya itu adalah munkar. Contohnya apa? Zina, riba, judi, minum arak, membuka aurat, dan sebagainya. Ini yang sudah disepakati tentang keharamannya, kemaksiatannya. Idha'atul amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, disia-siakannya amar ma'ruf dan nahi daripada munkar. Nang pertama itu. Nang kedua, tandanya bahwa kita ini akan mendapat kesengsaraan. Zulmu ba'din ala ba'd. Satu dengan yang lainnya saling menganiaya, saling curang mencurangi, saling culas menculasi. Contohnya macam apa? Culas menculasi ini. Nah, nang nukar barang ini duitnya sebagian palsu, nang tukang juali sebagian jua takaran timbangannya kurang. Ini sama pada saling culas menculasi. Duitnya 200.000, puluhan 20 lambar, dua lambar nang palsu. Ini sudah menzalim kepada penjual. Penjual jua nang mustinya ukurannya 2 kilo kurang setengah on. Nah, kalau sudah macam ini zalim menzalimi. Kelompok-kelompok masyarakat, partai, organisasi saling zalim menzalim, saling cemuuh mencemuuh, saling hina menghinakan. Ini ngarannya sudah zalim menzalim. Ini pertanda bahwa penduduk itu, negeri itu akan mengundang azab Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tazlimu fatad'u fala yustajabu lakum, wa tastasqu fala tusqaw, wa tastansiru fala tunsaru." Ujar Nabi kita, artinya janganlah kalian itu zalim. Jangan zalim. Kalau sudah saling zalim menzalim ini, saling kakat mengakat ini, kalian berdoa kada akan dikabulkan Allah. Kalau sudah doa kada dikabulkan oleh Allah, ini pertanda azab akan datang kepada manusia. Minta pertolongan, minta hujan, minta kemakmuran, kada dimakmurkan oleh Allah. Minta pertolongan kada akan ditolong oleh Allah. Kenapa? Karena saking saling zalim satu dengan yang lain. Dalam tafsir Sawi Al-Jalalain disebutkan bahwa Allah tidak akan menurunkan azabnya kalau penduduk dunia ini samuaan kada mengesakan Allah. Allah kada akan menurunkan azabnya kalau penduduk dunia kada sembahyang semuaan. Allah kada menurunkan azabnya kalau penduduk dunia kada puasa semuaan. Tapi Allah akan menurunkan azabnya bila mana umat ini sudah saling zalim menzalim antara sesama mereka. Kita lihat bangsa-bangsa kafir, bangsa-bangsa yang kada beragama Islam, mereka hidupnya makmur, mereka hidupnya kaya. Padahal mereka kada mengesakan Allah, tapi mereka tidak zalim menzalim satu dengan yang lainnya. Sapida aman kada behilangan, sandal kada behilangan. Negerinya aman, diberikan Allah anugerah-anugerah. Kenapa? Karena satu dengan yang lainnya kada menzalim. Lihat di negeri Islam, banyak ditimpa banjir, timpa musibah. Maka Islam kenapa? Karena saling zalim menzalim. Hutang kada pembayaran, maambili ampun urang, menipu ampun urang gawiannya. Nah, Allah menurunkan bala karena zalim menzalim ini. Kemudian lagi alamat-alamat Allah menurunkan kita bala atau bencana. Isya'atuz zina war riba. Lumrahnya perzinahan dan praktik riba, rintan. Maksudnya lumrahnya ini perzinahan apa? Zina itu dianggap biasa. Di kampung ada orang betianan, kada ada lakinya, mana ada masalah, biasa-biasa. Bahkan suka berjalan ke situ kamari. Orang betianan kada belaki. Nah, tentu daripada zina. Kalau pang malu, supan kada. Nah, ini menandakan bahwa perzinahan sudah menjadi budaya, sudah menjadi kebiasaan, sudah merupakan hal nang biasa. Nah, ini salah satu tanda ini kampung akan menderita, ini negeri akan menderita. Lumrahnya perzinahan, lumrahnya riba, sampai ke dusun-dusun sudah kemasukan riba, apalagi di kota besar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma zahara fi qaumin az-zina war riba illa ahallu bi anfusihim azaballah." Tidak tampak di suatu penduduk itu zina dan riba, melainkan mereka menghalalkan diri mereka untuk menerima azab Allah Subhanahu wa taala. Coba lihat dahulu, kalau orang ada melakukan zina, malu, supan. Dan orang yang melakukan zina ini menurut hukum agama Islam apa? Mesti dibuang daripada kampung. Bila kada dimatii atau diusir. Ini orang yang melakukan zina. Kalau yang berzina ini umpamanya orangnya bujang, belum pernah nikah, melakukan zina. Hukum Islam kayak apa? Dipukul 100 kali. Kemudian apa? Dibuang daripada kampung. Handak ke pulau tengah laut situ ke di mana kah? Kenapa? Ini mengundang bala manusia ini. Itu hukum agama kita. Dahulu orang berhutang di bank tuh supan. Malu berhutang di bank, naik ke banknya supan. Kenapa? Ini riba. Itu orang dahulu. Kada kaya wahini. Nah, bila sudah ini satu kebanggaan hal-hal yang diharamkan oleh Allah, yang diharamkan jadi kebiasaan, ahallu bi anfusihim azaballah, mereka sudah menghalalkan diri mereka dengan menerima azab Allah Subhanahu wa taala. Kita jangan heran kalau kita kada mengatam, jangan heran kita saraba barang harganya naik, jangan heran penyakit macam-macam menjalar ke mana-mana, jangan heran. Kenapa sebabnya? Karena kita sendiri yang mengundang itu azab Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, ihanatu man akramahullah. Ini tandanya. Yang keempat, kita sudah menghinakan orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang mestinya kita hormati, orang-orang yang mestinya kita cintai sudah dihinakan, disepelekan, dianggap seperti orang-orang biasa. Siapa orang-orang yang dimuliakan oleh Allah? Seperti ka alin Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita menganggap bahwa keluarga Rasul sama dengan biasa. Berarti kita menghinakan sesuatu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa lagi? Wal ulama wassalihin, para ulama, orang-orang salih, wa du'afail muslimin, dan orang fuqara masakin, orang-orang muslimin. Nah, orang fakir, orang miskin, ini orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Bila kita hinakan mereka karena kemiskinan mereka, kita menghinakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita menghinakan orang fakir karena kefakirannya, berarti kita menghinakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita boleh menghinakan orang fakir karena dia maling. Kita boleh menghinakan orang miskin karena dia pencupit. Kita boleh menghinakan orang fakir karena dia suka minum arak. Tapi kalau kita menghinakan orang fakir miskin karena kefakirannya, kemiskinannya, kalau kita hinakan, kita menghinakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu mengundang azab Allah. Wa ikramil agniya li ghina. Ini tanda juga. Orang-orang kaya dimuliakan karena kekayaannya. Orang-orang yang punya harta dimuliakan, diagungkan, dihormati karena kekayaannya. Ini bertentangan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita boleh memuliakan, menghormati orang-orang kaya kalau dia saleh, kalau dia sosial tinggi. Tapi kalau kita memuliakan orang kaya karena mengharapkan pemberiannya, kita dikutuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita muliakan orang kaya, mengharapkan pemberiannya, ini yang bertentangan dengan Allah. Kalau orang kaya itu orangnya sosialnya tinggi, orang kaya itu orangnya ahli ibadah, kita muliakan, kada jadi masalah. Nah, para muhibbin rahimakumullah, itulah salah tafsir merupakan daripada firman Allah tadi, "Wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maraddalah wa ma lahum min dunihi min wal." Bila Allah menghendaki satu kaum kejahatan, bala, bencana, tidak ada yang bisa menolak baginya. Dan tidak ada bagi mereka selain Allah min wal, daripada orang yang mengurus mereka, menjaga mereka. Al-mu'min bismillahil wali ayyakuna waliyan ala nafsih. Orang yang beriman dengan nama Allah Al-Wali itu mempunyai akhlak, mempunyai perilaku bahwa dia waliyan ala nafsih, dia itu menguasai, dia memelihara atas nafsunya. Atas nafsunya. Dalam diri manusia ada ngarannya nafsu. Ini merupakan sumber kehendak dan perasaan. Nafsu. Dalam diri manusia ada akal. Ini sumber pemikiran. Dalam manusia ada roh, sumber kehidupan. Dalam manusia ada hati, pengambil keputusan. Nah, keimanan kita kepada Al-Wali ini adalah menuntut kita supaya kita ini menjaga nafsu kita, menjaga kehendak kita. Allah menjaga yang diciptakannya. Nah, kita selaku mukmin menjaga nafsu kita. Kenapa sebab nafsu ini perlu dijaga? Karena nafsu ini mempunyai empat macam sifat nang bila kada dijaga sangat membahayakan bagi kehidupan manusia. Napa sifat nafsu? Nang pertama, sifat nafsu ini adalah sifat bahimiyah, sifat kebinatangan. Nafsu kita. Kadang-kadang nafsu kita ini punya kehendak seperti binatang. Binatang nang diurusnya apa? Sapi, ayam, kambing. Diurusnya dua, perut dan paraj. Perut dan paraj. Nah, nafsu manusia itu mempunyai sifat, yang pertama adalah sifat kebinatangan, al-hirsu ala qada'i syahwatil batni wal farji, selalu ingin menunaikan syahwat perut dan syahwat kemaluan. Ini sifat kebinatangan yang ada dalam diri kita. Bila kada dijaga, ini membahayakan. Seruduk, macam seruduk kaina. Binatang ini. Akibat daripada kada terjaganya sifat kebinatangan nafsu kita ini, timbul pencurian, timbul perzinahan, Timbul mengambil harta urang. Binatang tahulah harta urangnya. Kada tahu, sikat tarus. Timbul mengambil nang haram. Nah, sifat kebinatangan ini ada pada diri kita. Keinginan untuk selalu menunaikan syahwat perut dan syahwat faraj, kemaluan. Ini nang mesti kita pelihara. Ini merupakan wilayah kita, kekuasaan kita. Nang kedua, kalau sifat kebinatangan ini kada taurus, binatang ini kada taurus, nafsu kita ini, dia akan berubah menjadi binatang buas. Nah, nafsu kita punya sifat sabu'iyah, kebuasan. Apa nang ditimbulkan oleh sifat buas nafsu kita? Al-ghadab, marah. Handak makan ini kada tercapai, timbul marah. Handak maunting itu kada berhasil, marah. Nah, sudah timbul sifat kebuasan. Al-hiqid, dendam. At-tarad, mengusir. Binatang buas gawiannya. Ad-darab, memukul. Bahkan al-qatal, bisa membunuh. Nah, ini ada pada dalam diri kita. Sifat kebuasan ini. Kalau kita kada merawat, kita menjelma menjadi binatang buas. Binatang buas, sifat ini kada kita pelihara, kada kita didik, kada kita rawat, ini berubah lagi nang berbahaya menjadi sifat syaitaniyah, sifat syaitan. Sifat syaitan apa? Mengajak orang kepada kejahatan. Inya minum arak, kada puas kalau sorangan, pasti mengajak kawan. Dan gawiannya apa lagi? Mencegah orang untuk berbuat kebaikan. Ini sifat syaitan. Inya kada turun ke masjid, belum puas kalau kada mengajak orang lain jangan turun ke masjid. Inya belum puas kalau inya saurang nang berbuat zina, kalau kada mengajak orang berbuat zina. Ini sudah sifat syaitaniyah, sifat syaitan. Sifat syaitan ini pun terus kada diharagu, kada dirawat oleh kita. Akhirnya apa nang timbul? Sifat rabbaniyah, sifat ketuhanan. Nah, menjadi merasa sombong, merasa menjadi orang yang besar, orang yang haus dengan pujian dan kekuasaan. Ini sifat rabbaniyah. Nah, kita beriman kepada Allah Al-Wali. Kita dituntut untuk mewilayahi, menguasai nafsu kita, agar nafsu kita ini jangan sampai dikuasai lagi oleh empat macam sifat nang tercela ini. Nah, itu buah keimanan daripada nama Allah Al-Wali ini. Jadi yang pertama sifat bahimiyah, kebinatangan. Urusannya makan kawin. Makan kawin, makan kawin. Ini sifat kebinatangan. Ini meningkat lagi menjadi buas, mahantam orang. Merabuti bini orang, merabuti makanan orang karena kada puas dengan yang ada. Meningkat lagi jadi syaitan, syaitan manusia, mengajak orang mencontoh perilaku jahatnya. Nang keempat, mengaku Tuhan. Kada langsung mengaku Tuhan, aku Allah, kada. Cuma merebut sifat-sifat Tuhan, suka dipuji, suka berkuasa, suka diagungkan. Nah, naudzubillah min zalik. Nah, para muhibbin rahimakumullah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita pertolongan, hidayah selalu agar kita dapat menguasai nafsu kita ini supaya terarah kepada yang baik, nafsu mutmainnah. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا وتفرقا من بعده تفرقا معصوما وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا سقما إلا شفيته ولا سوءا إلا صرفته ولا خوفا إلا آمنته ولا عيبا إلا سترته ولا رزقا إلا بسطته ولا حاجة لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اكتب الستر والسلامة والعصمة والعافية علينا وعلى من حضرنا وعلى من أجرى هذا الخير في هذه الليلة. واجعل دعانا أوله صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.